peb mus ua saib lawv nco npas na cov phooj ywg na. Tij Tub, giới thiệu mà. Saib lawv nco npas mas kuaj tiag. Lawv nco npas no tsis kuaj tiag, kuaj pem no, lawv nco npas no pom nco npas tus. Tsis, quay lawm pem no mas yuav ntxhe ni. Mặt bên này là mặt của gái. Tus no tus ntxhais, ho tus no yog Tooj Nkawj, ho tus no tus hluas nkauj ne, ho tus no yog nej tus hluas nkauj. Nej sib hlub tau txog lub hli txog xyoo a? Ib hnub hnub no. Cas sib khawm tso lawm? Khawm kom zoo saib. Es nej pub kuv khawm thiab. Koj tus hlub hu cas? Nov no mas tuj. Tom qab nug koj, koj hu cas ne? Me tub, me tub, nyob no ne, nyob koj tiv txaj. Koj mus ha kuv koj. Quay trở. Koj nyob pem koj ví dụ. Giới thiệu lawm. Tsis kav tes. Giới thiệu no. Giới thiệu yog los nkawd yog mus tab tom video las. Koj nyob tim koj. Koj lub npe hu li cas? Tig los mas. Es puas tau muaj tus hlub na? Tus hlub nyob tso qhov twg? Nyob i os? I yog qhov twg na? Hu li cas, lub npe hu li cas? Tau koj tsuas nug lus xav has lus tij. Lub npe hu li cas? Mas nrhiav ib tug ntxiv. Ok, peb zaj video tas li no na. Hu li cas, lub npe hu li cas? Tau koj tsuas nug lus xav has lus tij. Lub npe hu li cas? Mas nrhiav ib tug ntxiv. Ok, peb zaj video tas li no na. Thaij kawm, thaij tuaj mas. Thaij tuaj. Yaj, TV no kuv hais koj. Ok. Maiv, Maiv, TV no kuv hais koj. Twb tig los mog. Maiv. Yog lawm. Kuv tsis tsum koj txhais ko taw. Ib, ob, peb.